Ha, wetin you wan do? Wetin you wan do? Wetin you wan do? The time dem wey you get money, you know me. Now you don dey poor, agbero life. Now you wan come meet me. Abeg, abeg, abeg. I no need your mumu surprise sef. Abeg, abeg. Wait, oga, you say na you buy her the perm, abi? I buy her everything wey dey. Na you buy her this cloth? Everything. Na you buy her this hair? Na everything. And you no wan do again? I no, no. Oga, money move. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Pali Junior. Thank you guys for watching my videos. You guys are doing great. There's a man standing beside me, a young man, and he said he has something to do. But before that, before he explains, before any further explanation, senior man, wetin be that name again? My name na Godwin. Godwin. So, senior man Godwin, explain to my audience wetin you say dey sup. What do you want to do? Say you wan meet me for something. So just explain to my audience what's really going on. So, guy, like, I wan surprise my girlfriend. Wan surprise your girlfriend, Yeah, your babe, My babe. The love of your life. Yeah. Like, I wan surprise her something, but e get something wey happen. Like, as I wan say I wan surprise her, e get one day, well, police people dey come arrest me. Okay. So when they arrest me, they carry me go station. I come dey station. Based on say, like, I wan test her o. Based on say I like the girl, or I no know whether na because of my money she dey like me or she really like me. Okay. So I come test her. I come go the police station. They come arrest me. So, like, me and my guys, Okay, una just plan am. We just plan am just to find out whether she like me or na because of my money she dey like me. Okay. So now we come plan am. So then, like, they come hold me. I been dey station. Then my friends come call this my fiancée, my This girl. Your girl, the love of your life, the sugar in your tea, your all in all. Okay. No, my, dey whine o. Eh, no wahala, you continue. So, like, the girl wey I wan go pay, like, we come call her. Me sef, like, my friend come call her. We come tell her say, ah, so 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 time they don arrest your boyfriend. Say your guy, they don arrest am. They don arrest your guy o, with drugs dem, hard drugs dem. I say dem catch drugs. Say dem see drugs for your body. For my pocket sef. So All of them na lie. All the things dem na just plan. Na just like, na just plan. I wan just know whether she like me now. She really loves you. If she really okay. So as we don plan, like, we come call her. Guy, see wetin my girl come talk. She come talk say whether whose boyfriend, say she no get boyfriend. I say she no know the person wey she dey talk about. She no even know the person wey they even dey talk about sef. She no even get boyfriend sef. Wait, na wetin she come dey talk for the phone? Yeah. Say she no know who they talk about. Say she no even know who they dey talk about. Say she no even get boyfriend. So now the thing come tire me. So I come say, like, I no know whether she dey fear sef, because I say she don hear say na police station sef. Say you dey okay. Say na there I dey. I no know whether she don fear, na make she no wan come. Okay. So that one don pass. So now like this, wetin dey? I wan still go. I wan still do another way to find out whether she like me. Wait, okay, okay. Or she no like me. Okay, wait, calm down. After that plan, wey she say she no know who they dey talk about, now you wan still do another plan again? No, because I like the girl now. Okay, you like the girl. You wan give her second chance. I wan marry her now. You wan marry her. So second chance. You wan give her second chance. I want to give her. You be Jesus. You wan dey go give girl second chance. Okay, you dey whine o. Normally, you know say the life, love dey now. But she don fuck up the first time. Now why you know your day, your day? You just You no go fit carry one body, like, na one time now. So Na one time. So I wan try this. You wan try am again. Whether she go fit perform well. So wetin you wan do this time? Abi you no go tell me now? Later you go tell me which one. Later I go tell you now. But one, like, wan do style way, wan plan the second one. So you want me to plan the second one? Yeah. So make we all go plan the second one now. But she still think say you dey police station. No, but like, you don carry me come house. Okay, okay. She don know say you dey outside now. Two of una dey see each other and all of that. Ha. No wahala. So guys, you've heard what she said. I mean, you've heard what he said before they go call am she. Senior man, abeg, no vex. You no even look like woman. So before una say I talk too much, una don already hear wetin talk. If you're watching me from Facebook, like this video, share this video, and drop a comment what you think about this matter. If you're watching me from YouTube, subscribe to my YouTube channel for more videos like this. So guys, finally I've called her and she said she's on her way. Yeah. If you dey hear very well, if you can hear clearly, she said she dey inside church. So we come her location, we come where the church dey. So senior man, na church na him dey play like that. Yeah, that church wey dem dey sing na their church be that. Okay, no wahala. Let's just see how this goes. So I don call her. She say she dey come, but say she go just take like that kind 2 minutes because she dey inside church. She gats go take permission first. I don't know. I mean, she dey work for inside church. She be chorister or anything. Yeah, she be chorister. Okay, she be chorister. Yeah. Okay, no wahala, no wahala. Senior man, wetin you just do now? You just go hide for this corner. Eh? For this place. Yeah, just go hide for there. Just go hide for there. Okay, now, no wahala. Because the church no far from here now. I dey hear this sound, but no wahala. Let's just see how this go. Just go hide for there. When she comes, I'll call you. Eh? That's not Debbie. Debbie, right? Good afternoon. Good afternoon. Are you the Debbie? Yes. Ah. So, but you say na inside church you dey now. You come. Come outside now. You come. Okay. Let me just forget about it. Somebody say he wants to see you, so that's why I just called you. Okay. I don't know if you would like to see the person. Yeah, I would like to see him. I don't. Are you scared? I'm not scared though. You're not scared. But yeah, now you're telling thing now. Okay, no wahala. Happy Sunday. Sorry, I did not tell you happy Sunday. You know that means the same to me. The same to you. Okay, okay, no wahala. Let me call the person. Come. Hey, senior man. Senior man, oya, come now. Come, come, come. Ah, na get me. Ah, no, my Abeg, abeg, no dey hold me, no dey hold me. Which kind play be that now? No dey hold me. I no dey like am, no dey hold me. Ah. Oga, Debbie, wetin happen now? I no know you. Oh, wait, Oga, what's going on here now? No be the Debbie of yours be this, your girlfriend. Na she be the The love of your life. The girl wey you dey mad over for. Abeg, I no know this man. I no know am. Which kind thing be that? I no know you. Ah. Why? I don't understand. Wait, wait, Oga, wait. Dress come sef. Aha. Wait though, wait, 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 Oga, wait, wait. Look this girl. Wait, you sure say na the girl be this? Na your girlfriend be this? Ah, bros, I no go fit lie for you now. I don big, me sef I don big now. I no go fit lie for you now. She be this now. I no know. Oga, wait, wait though, wait. I no know you. I mean, I waka another mumu waka. You waka another mumu waka. Say I waka another mumu waka. I no know am. Eh. Wait, you wey just dey come outside from church, you dey lie. I no know am, eh. Ah. You sure no be you no know am now? Oga, is this not your girlfriend? Like, you wan make me talk or wetin na? Eh? Wait, I don't. Eh? Oga, wait, Oga, you dey look at, like, wait, this is the girlfriend you have been spending on. Say you don dey spend money on. Na she be this, eh? I no go fit lie for you now. Debbie, why you dey do like this now? Eh? Hey, God, oh. Why you dey do like this? Or you don big pass me, or wetin na? Or you see me like this now, make you dey talk like this? Okay, you even go calm. Oh. If na some people go, ah, hey, God, oh. Wait, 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 Debbie, please be serious, please. I want you to be serious. Do you know him? I know am. You know him? Yeah. So why you gonna lie again? He don change now. He dey like broke person. He no be the Godwin I know before now. You no dey see am. You no dey see him dressing code. Okay, this is not how he was dressing. Yes, now. Okay, wait, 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 wait. Wait, he's your boyfriend now? Yes, my boyfriend before. It's not before. Yes. Hey, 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 mommy, see you. So tire me, oh God. Oga, wait, Oga, wait, wait. Before now, I no fit dey date this kind broke guy, no na. You no fit dey date broke boy. Yes, so na before. You dey whine. Na before, you no even look different sef. No be Godwin I know be this now, wey dey sexy sef. No be this kind Godwin I know. Hey, see, no, see how money. Wait, wait, Oga, see how money even make you sexy. You dey whine. Say this is not the Godwin you knew before. Yes. He has changed. Yes, so. Even that, like, even that time wey police people even arrest me sef, I call you, you no even respond. You even do like say you no know me. Okay, that time wey police pick you, say she no know you na. She no even know me. She deny me say she no even know me. Say she no even. I come be drug dealer girlfriend. No na. Which kind thing? Even that one sef, I no can do anything. I leave am. So now like this, I even need your help sef. Presently now like this, they don seize my motor. They don collect all the money. Even my house sef, they don collect everything. So I wan come stay with you. Abeg, I wan come stay with you, and I wan come even marry you sef. Abeg, so like this, I wan marry you. Abeg. Ha! Wetin you wan do? Wetin you wan do? Wetin you wan do? The time dem wey you get money, you know me. Now you don dey poor, agbero life. Now you wan come meet me. Abeg, abeg, abeg. I no need your mumu surprise sef. Abeg, abeg. Wetin you wan do? This idiot. Abeg, I no need am. Abeg, I no need am. Which kind thing be that one na? Hey, hey, God, oh, mommy, see you. Wait, are you? Okay, wait. Now the surprise wey you tell me be this. Say you wan propose to her. Na so na. Hey, wetin man do woman? Wait, are you for real? Yes, so no be the Godwin I know be this sef, abeg. No be the Godwin you know. Yes o. So which Godwin you be know? This one na agbero life na, no fit o. No come propose to me, I no need am, abeg. But no, but when he be dey alright, you be follow am na. Yes, that one na then na, no be now when he dey like agbero. Ah. Come broke as if na another thing sef, abeg. So you no fit follow broke boy? No, I no dey follow o. Wait, are you for real? Eh? Wait, Debbie, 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 calm down. Like, wait, wait. Yeah, are you for real? Yes o. You are for real? Yes. So you no fit date broke boy? I no dey date am, I no dey date am. Ah, I no dey date am. I mean, na no be even date. You wan even propose? I no dey propose, eh, no, eh. Okay, you no go accept. Yeah, I no dey accept sef, abeg. I no dey accept. Oga, wait, wait. Na the girl wey you don dey spend all your money on. How she be this now? It's the 7 months relationship. Oga, wait, wait, wait. Oga, hey God o. Oga, you don fuck up. Oga, stand up, stand up, stand up, stand up. Put that ring back for your pocket. Stand up, stand up. Bedroom slipper say you dey wear sef tear tear. And you wan come propose to me. Which kind rubbish? Wait, I don't. Wait, are you that insultive? Yes o, you don see am finish. You go wait, Oga. Oga, like, you're just quiet. If that, that's okay. People, wait, why you just calm? Wetin you want man do now? Wetin you want? Hey, God, wait, like, Debbie, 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 please, can you think again? Can you take, like, just think again? Are you being serious right now? Yes, so I'm Wait, abi you dey joke? Very serious. You are very serious. Yes. Hey. Debbie, Debbie, why are you doing these things to me now? Hmm? Eh? Even this cloth wey you wear sef, na me buy am for you. Okay, na you even buy this cloth? Even the palm wey she wear sef, na you buy am? Even this head wey she do sef, na you still buy am? Ah, everything about her body, na me do am. Na you do am? Na me even make her fine like this sef. You wait, you just dey come outside from church, like, and you are behaving like this, like you are. Wait, wait, this guy do you anything? Did he wrong you? When I even comot for house sef, I even think say we no even quarrel sef. Wait, did he wrong you? No even tey wey I see am. Wait, what did he do to deserve all this now, Debbie? Eh? Talk now. What did he do to deserve all this? Don't know. I don't like him, abeg. You don't like him? Yes. He's too broke. He's too broke. Hey! Oga, wait, wait, wait. Oga, come. Oga, come, come, come. Abi, wait. Abi, ma tell her. Talk now, ma tell her. Guy, she don fuck up now. She don fuck up. She don fuck up. She don fall my hand. Hey, God, oh, wait, wait. Okay, Debbie. Maybe wetin I expect don come outside. I no expect say she go do like this now. Debbie, Debbie. You remember that time wey police pick am up, say they see drugs with am? Yes. Okay, so I just that time. The thing is that everything was a prank. He was just pranking you. Na lie o. Me, I no believe. Na lie. Which kind prank be that one? Na lie. I no. You no believe am? I no believe. You no believe say na prank? Yes, wait, I no wait, believe. Wait. You see, without no evidence. Wait, I no even dey. See, look at, wait, look at, see camera, see camera. You dey see camera? Wait, calm down. Na him pay me this money. Na him give me this money. Say, Jesus. Ma, come here. Go of this matter. Na him give me this money. Abeg, come put the ring for my hand. Abeg, come put the ring. If you even, if you try near me, abeg na, if you try near me, I like you. Come put the ring for my hand now. Where the ring dey now? Come put the ring for my hand. Abeg, abeg, abeg. I no expect this thing now. Wait, wait. Put am for my hand now, please now. You dey see am? Come put the ring now. Na so their life dey. I ready to accept your proposal, abeg. Na so their life dey. Abeg na, God. Everything money, everything money. Wait, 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 wait. Abeg na. Wait, wait. Ma just dey see am. Please na, abeg, abeg, abeg. Come put the ring for my hand. Where the ring dey sef, abeg? Come. Hey, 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 are you okay? Come put the ring for my hand now. Which kind thing na? Come put. Which one come be? Which kind? Wait, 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 wait. Oga, calm down, calm down, calm down. Wait, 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 wait. Oga, come, Oga, come. Come put the ring for my hand. Wait, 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 wait. Hey, Oga, come, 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 come. I go slap her. Hey, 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 abeg, hey, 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 maintain composure. Maintain composure. You dey whine. Wait, wait, wait. Wait, you be ogbanje? Wait, are you a witch? I don't understand. Wait, I just show you money wey you give me now. You dey say make come put ring for your hand. Abeg, come put the ring for my hand, abeg na. You don. Hey! Na the ring, eh, I go accept your proposal, abeg na, abeg. You go accept the proposal now? Yes na, I go accept am. Wait, wait, because I show you say, Godwin give me this money. Abeg. Senior man. Come propose me, abeg. Wait, senior man, senior man, come, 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 come. Wait, wait, wait. Abeg o, abeg, abeg, abeg. Wait, do you love him? Yes. You love him? Yes. Hey, hey, hey. Which kind of word love be this? Now, please. Oga, wait, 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 Oga. Oga, wait, wait. I like you. I want make you propose to me. Wait, Oga, you say na you buy her the perm, abi? I buy her everything wey dey. Na you buy her this clothes. Everything. Na you buy her this hair. Na everything. And you no wan do again. I no, no. Oga, money move, money move.